Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws txhua tus. Hnub no kuv zoo siab los ntsib nej nyob rau YouTube no. Hnub no kuv yuav coj nej mus saib peb daim teb nawb, fab tas tas peb tej teb, tej teb chaws nyob toj siab no ces fab yog fab zoo li no xwb. Peb tej teb no ces mas fab tas tas, dob tsis tau, thawj lwm xwb na. Nplej los tuag tag tsis zoo thiab, sib sib li no nej pom. Teb no ntxhab tshaj plaws nawb. Tej nplej zoo no xwb, nws kuj tej qhov zoo zog no los nws kuj ua plab thiab, nws kuj yuav txhawv thiab na. Tom qab no kuv mam li coj peb mus saib tus nab uas hnub no peb txhom tau na. Ua ntej peb saib tej teb no ua ntej tso, tom qab ntawd kuv mam li coj peb mus saib nab na. Peb tuaj pw nyob pem lub tsev teb no pw dob na. Peb Hmoob toj siab tej teb ces zoo dog dig, nyob zoo li tej no xwb. Tej no los kuj ntxhab kawg kiag thiab, tej no los ntxhab heev, tu tu toj pob li no thiab na. Ntxhab kawg na, fab kawg thiab. Lawv ua plab tag li no nej pom no lawm na. Txuas ntxiv no peb yuav mus saib tus nab uas hnub no peb txhom nawb. Hnub no peb mus dob nplej peb txhom tau ib tug nab zoo li qhov nej pom no. Kuv kuj tsis tau paub tias xyov yog nab dab tsi. Peb sawv daws sib cog saib seb nej paub yog nab dab tsi. Yog tias nej paub no ces thov qhia kuv thiab nawb, thov qhia rau peb thiab. Hom nab no nws kuj tsis yog ib yam uas qeeb qeeb, tab sis nws kuj tsis yog nrawm nrawm. Thaum peb thaij no los ces nws kuj nyob twj ywm thiab xwb. Peb mus saib nws nkag nawb. Peb mus saib nws tom nplaig na, nws los tom nplaig los no lub nab na. Sawv daws sib cog saib saib nws yuav nkag mus rau qhov twg na. Peb saib mus ntxiv seb nws yuav nkag mus rau qhov twg. Yam nab no yog ib yam nab uas ntev kawg nkaus na, ntev kawg nkaus li qhov nej pom ntawm no na, ntev kawg thiab loj kawg na. Yam nab no nws kuj tsis yog ib yam nab uas nrawm kawg nkaus thiab, tsis yog ib yam nab uas nrawm them, tab sis mas nws kuj muaj taug kawg nkaus na yam nab no. Yog tias tom tau yus ces tsis laj nrhiav tau tshuaj thiab ntag na. Luag tsuas cav tias taug nab yog muaj taug tshaj na. Nab no saib zoo li no xwb tab sis nws kuj muaj taug kawg nkaus. Peb sib cog saib seb nws yuav khiav mus rau qhov twg na. Nws khiav nkag rau tim lub qab pob zeb no. Qab pob zeb no. Ntev kawg yam nab no. Tawm pem rov qab tuaj na. Saib nws tus nplaig na. Ub, hle ntev tshaj plaws. Nws tus nplaig yog ib yam uas hauj lwm zoo tseem ceeb uas nws hle tuaj rau ua kom nws paub tus ntxhiab uas nws yuav mus rau qhov twg ntawd na. Tus nplaig tus coj kev na. Ua tsaug ntau rau tsoom saib sawv daws. Kuv coj peb sawv daws los saib tus nab no li no xwb, nyob zoo ib tsoom sawv daws.